Tuzingka caan ah Bawipa bia in hmunkhat tiah thazaang i lak ṭi hna usih tiah kaa thimmi Baibal cacang hi kan tlangtar a simi Exodus dal 14 caang khat in caang 30 le caang khat tiang kha si ko lai na khan ka duhnak zawn te kha ka rak rel lai, caang 13nak zawn te kha ka rak rel lai. Moses nih khan mi zapi cu a leh hna i, Nan thinphang hlah u, fek tein dir u law, nanmah khamh awkah Bawipa nih zeidah nihin ah a tuah lai kha zoh tuah u. Cu a tuah laimi cu hihi a si lai: Nihin i nan hmuhmi Izipt mi hna hi zeitikhmanh ah nan hmu ti hna lai lo. Bawipa nih nan ral cu aan dohpiak hna lai. Nannih cu zeihmanh nan tuah a herh lai lo. Nannih cu zeihmanh nan tuah a herh lai lo. Cun Matthai thawngṭha dal 20 le dal 8 caang 19nak in khan, Cucaah khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha a ka zultu ah va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak kha va pe hna u law kaan fialmi vialte hna hi an zulh nakhnga va cawnpiak hna u. Cun hihi philh hlah u, nan sinah a zungzal in caan dongh tiang in ka um lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak hram ko seh. Nithai caan ah Bawipa dawtnak velngeihnak thawngin sung tukmi caan chungah kei zong Bawipa bia chim kho ding in caan ṭha caan sunglawi ka hmuh ve caah hmasabik ah caan ṭha a ka petu Pathian cungah ka lung aa lawm i Pathian min ka thangṭhat. Cun hi bantuk caan chim khawhnak dingah caan a ka hoihtu ka rianṭuanṭi hawi an zapi te cungah lunglawmhnak tampi ka ngei timi kha vun chim ka duh. Hakha Tipil Khrihfa Bupi HBC purpi cungah thawngṭha bia chim hi a sunglawi ngaingaimi a si. Pastor kan si nain kanmah zong kan duh tik kan duh tik caan paoh ah chim le phuan khawh a ngah lo i caan kan ngeihmi chung te ah hin chim le phuan a si caah hin hi bantuk caan kan ngeihmi hi kanmah caan a sunglawi ngaingai ve. I mah belte hi bantuk caan kan ngeih tikah hin kan duh ning in kan chim khawh lo, kan phuan khawh lo hi bantuk caan hi a tam ngaingai. I sihmanhseh a ngaitu, theitu ngaitu vialte hna zong nih a ruah zia le theih zia tu kha vun kan thiam piak ti kha vun chim ka duh. I thawngṭha bia kan chim tikah hin thawngṭha bia kan chim lai ni tik le cu ni le caan a vung phak tikah hin cu thawngṭha kan chim ni hi ni ah hin caan sunglawi um maw, zei caan hman ni dah si ti hi zoh chih khi a si tawn. Cu bantukin caan sunglawinak a um ahcun cu kong he pehtlai in a tawinak te khan chim hi a vung si ve tawn. Sihmanhsehlaw nihin ni atu caan ahcun zei caan sunglawi hmanh a si lo caah khan kan tlangtar a simi hika hin Pathian he hmailei ah kal ko usih timi te hi keimah zong keimah le ka ti khawh tawk tein hin chim khawh le rel khawh kaa zuam lai. Hi bantuk caan hna hin cun kan pale a simi kan pale hna nih cun a hlei tein hihi biakam hlun lei deuh a vung si ve ko caah hin biakam hlun a thiammi kan pale nih vun kan chim hna sehlaw kanmah zong thazaang kan i lak hnga i kanmah ca zong a ṭha ngaingai hnga nain zeiti awk dah ṭha, tuzingka caan hin kanmah le kan ti khawh tawk te kha chim khawh le rel khawh kan i zuam lai. I thawngṭha bia kan chim tikah hin na thawngṭha bia chim hi a sau pah tiah an ti ko na khan zeiti si men ah zarhkhat a bi khat te Pathian biaknak a si bantukin a sau zongah a tawi zongah khan ngaih khawh le rak ngaih piak khawh kha rak ka zuam piak ko timi ti zong kha vun chim ka duh. American tamara a rak ṭuan belmi Abraham Lincoln kha tamara i an rak thim lio ah an khua in Ingphiuro ah a rak kal lai ah khuami hna nih a kal lai ah bia an rak hal an ti. Bia rak kan cah tak, bia rak kan cah tak tuah, bia rak kan chim piak tuah tiah an ti. Cucu keimah ka hmuh ning te ca ka rel ning te ka vun chim lai mu. Cucu amah nih ti hnga a timi hna cu keimah nih ka chim hnga dingmi le tu ah hin nanmah nih nan chim hnga dingmi hi aa khat a ti. Zeicah ti si ahcun nanmah nih nan chim hnga dingmi cu Bawipa sinah thla kan in campiak, Bawipa nih vai in kalpi seh law na rianṭuannak ah na lam va tluang seh. Bawipa kha vai i bochan, Pathian nih na lam in hruai seh ti kha nanmah nih nan ti hnga dingmi a si a ti. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in keimah zong nih ka chim hnga dingmi cu nannih zong Pathian nih in umpi hna seh. Nan caah thla ka cam, Bawipa nih in bochan hna seh. Bawipa nih aan umpi hna ahcun zeizong vialte a tlam a tling dih ko lai ti kha a si. Cu bantukin kannih zong nih kum thong hnih le kum 20 le kum li chung kar kan hlan lai nak ah zeidah tlang kan i tar lai timi kan ruah i cu kan ruah i a chuakmi cu hi kan tlangtar hi si. I cun tlang kan tar tik zongah hin zeidah kan caah a ṭha lai timi hi kanmah zong nih kan zoh ve i cun atu lio thil a cangmi kan ṭhut kan dir kan cawl kan cang ning kan sining zoh in tlang hi kan tar tawn. Cu bantukin a luan ciami tan chung kan tarmi Pathian cu teinak si, teinak petu cu Pathian a si. Bawipa cu kan teinak. Cu bantukin tukum ah kan ruah ṭhan tikah zeidah a ṭha lai tiah kan ruah tikah cun atu kan tlangtar hi si ko. Pathian he kan kal ahcun Pathian nih hmailei teinak a kan pek lai tikah cu Pathian he hmailei kalṭi ko usih tikah a si. Cu kan tlangtar cu kan theih dih, kan hngalh dihmi kha a si. Exodus dal 14 caang khat in ka chim bantuk khan caang 30 le caang kar kha a si. Israel mi miphun hna rili sen an tennak kong kha a si. Hi Bible cacang kan zoh tikah Faro nih khan an hun naih cuahmah hna. Cun Egypt ral hna nih khan an vun nam cuah ve hna kha an vun nam cuahmah hna kha Israel mi miphun hna nih an vun hmuh hna tikah an thin a phang. Bawipa sinah an au. Ya Israel mi miphun hna hi an thin a phan. Ya an au. An thinphan awk hrimhrim kho a si ko. Zei ruangah? Kum 4 chung a hremtu hna Egypt ral pawl nih khan an dawi hna. An thin a phan hi an mawh hrimhrim lo. Nang zong kei zong nihin ah tlerh lo, khonh lo, Kawl ralkap kan hmuh hna men kan thinphang. Kawl holh tam deuh kan vun theih men kan kan thinphang i thinphang thlalau in pei kan um cu. Annih an hnulei in ral nih an vun dawi cuahmah hna cu an thinphan lo awk le an lungretheih lo hrimhrim hi a ṭha lo. Cucaah cun hi kan tlangtar ah siseh, cun Bible biachung kan rel kan zoh tikah sal ah a kan zua i retheihnak a kan pemi ṭemṭhuannak chung in luat kan duh tikah hin kan theih ding kan hngalh ding thil pakhat a um. Cucu zeidah a si? Pathian he kan kal ahcun zeizong vialte hi a si kho dih ko lai tikah a si. Hi tuanbia a tangmi hi kan theih dih ko. Bawipa nih Israel mi hna cu Egypt ral Egypt ralkap hna hremnak chung khan minung caah cun a si kho lomi rilipi kha a cheu i a luatter ko hna. Minung ruahnak ahcun a fawi hrimhrim lomi kha a si. Kannih kan nunnak ah Laimi kan nunnak zumtu kan nunnak ah siseh zei bantuk ṭihphannak le zei bantuk ṭemṭawnnak tangah dah kan um? Nihin ni ah hin na nunnak kan nunnak hi ṭemṭawnnak thinphannak chungah kan um cio ko. Cu kan ummi cu kan sining kha aa dang dih cio ko lai. Zawtfah ruangah maw siseh, cun sifah ruangah maw siseh, kan ei kan din kong ah maw siseh, kan chungkhar khar kan buai ruangah mah siseh, cun atu lio i kan vun ton cuahmah mi fanu fapa kong ruang fanu fapa kong ruang fanu fapa kong ruang ah maw siseh, cun pumpak duhtlin lonak ruang ah maw, a phunphun ṭemṭuannak phunphun tangah kan um cio ko lai. Zeicahtiah vawlei pei a si cu duhtlin lonak ram a si caah hi harnak ṭemṭuannak chung hin na luat kho in kei zong ka luat kho ve lai lo. Hi ṭemṭuannak hi kan caah a har i a phorh a har i kan caah hin a tuar a har ngaingai ko lai. Hi chungah hin kan luat khawh nakhnga minung mit in cun zumh ar tuk ko lai nain Pathian caah cun a fawi tuk lawng si loin a si khomi zong kha a si. Hi Bible tuanbia kan zoh tikah hin khuaruahhar ngaingai si. Keimah nih ka hmuh ve ning ah Israel mi miphun hna hi an tlok, an ciar, an phun, an zai i kanmah Laimi miphun bantuk ko hi kan lo tiah ka ruah. Egypt ram in an chuah an chuah an vun chuah ah khan an an hnulei ah ka chim cang bantuk khan ral nih an dawi hna i an thin a pang, an lau. Cu cha cu Moses sin ah khan zeitin dah an zai? An zai dan le an chim dan kha a mak ngai ngai ve. Moses cu an thawh i Egypt ram in Izipt ram i thlan a um lo ruangah maw thase ram thase ram i thi awk ah hin na kan chuahpi? Izipt ram in Izipt ram i na kan chuahpi hi zeidah a si? Atu an bia te zoh hmanh. Izipt ram in na kan chuahpi zeidah a si? Zoh tuah ngat tiah an hei ti cu mu. Cun hi bantuk thil hi a tlung te lai tiah kan rak in chim cia lo mei? Kan in thawh i kannih cu kan kal ta ko. Izipt mi sal si kan duh ko. Cun Izipt mi sal si kan duh ko. Thetse ramcar i thihnak cun hika i saltan hi kan duh deuh ko tiah an ti. Moses nih zeitindah a ti ve hna? Hika hi kan, kan chim cang bantukin fek tein dir ko u. Nan thinphang hlah u. Fek tein dir u. Nanmah khamh awkah Bawipa nih zeidah a tuah lai khakha zoh ko u. Cun nihin ni nan hmuhmi hna ralkap vialte hna hi hmailei nan hmuh ti lai lo tiah a ti. Cucaah cun Bawipa biakamnak chungah Bawipa bia chungah hin fek tein dir ko u law Bawipa nih nan ral cu kan ral cu a kan teipiak ko lai tiah a ti. A tanglei kan vun zoh ṭhan tikah Moses Bawipa nih Moses cu zeicadah na au len ko? Israel mi hna kha hmailei ah kal u ti hna tiah a ti. Israel mi hna hi Israel mi hna hi an au ding bak khi a si ko. Zei ruangah? An thin cu pei a phan le cu. Hi kan Pathian nih ti ding le tuah ding bak in Israel mi miphun hna cu a vun ti hna. Vawlei mi vawlei ah kan tonmi harnak lungretheihnak vialte hi i topi ko, i ṭhutpi ko, i i umpi sawsawh ko kha Pathian nih a kan duhpiakmi hi a si lo. Pathian nih cucu a huatmi zong a si. Pathian nih cucu a huat tuk. Ṭihnak nih hin zei a ti? Lungdonghnak a chuahpi. Ṭih hlah, hmai ah kal. Bawipa he cun zeizong vialte a si ko. Hnu ah ralkap nih an dawi hna. An sining kan zoh tikah hnu ah ralkap nih an dawi hna. Hmailei ah ten khawh lo dingmi rilipi aa suang, rilipi a um. Cu lak i hmai ah va kal ko u. Hmai ah kal u ti i a titu Pathian hi vawlei sinak minung zohnak in cun a molhmi ko a lo i Pathian hi a hrutmi ko a lo. Sihmanhsehlaw Pathian cu a ṭhawngmi Pathian a si. Zeizong vialte tuah khotu Pathian a si. Kan nunnak kongah thinphang in dir ko i Pathian sinah thlacam sawsawh ko. Au sawsawh menmen au sawsawh lawnglawng hi Pathian nih a kan duhpiakmi a si lo. Hmai ah kal phut ko. Cun hmailei i kan tuah dingmi rian kong ah siseh, cun a dangdang kong ah siseh, cawlcangh le ṭuan kha Pathian nih a kan duhpiak vemi cu a si. Hi harnak kha zoh ko i to ko kha Bawipa nih a kan duhpiak lo. Hmai ah kal phut, hmai ah fon phut, cucu Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Pathian nih Moses kha zeitindah a vun ti ṭhan kha? Pathian nih Moses cu na ṭhiangṭhunh kha hliar law rili chungah khan na kut kha sam tuah. Rili kha aa ṭhen lai i Israel mi cu rili chung khan vawlei ro cung kal in nan kal lai. Izipt mi, Izipt mi kha an lung ka hahter hna lai i rilipi chung cun an dawi hna lai. Cun Faro le a ralkapbu vialte kha a ralkapbu vialte le an rangleng hna cu ka tei lai i cu teinak nih cun upatnak a ka pek lai. Annih cu ka tei hna lai, annih cu ka tei hna tikah Izipt mi nih khan bawi Izipt mi nih khan Bawipa ka si cu an hngalh lai tiah a ti. Hi harnak kan ton lio caan ah hin a biapi ngaingaimi cu Pathian aw ngaih le Pathian mithmai kawl a chim ning tein zulh ko hi kannih kan caah hin a biapi ngaingaimi a si. Cun Pathian nih zeidah tuah hna seh ti a kan duhmi kha hika ah hin ruah peng kha a hau. Moses cu Pathian nih na ṭhengṭhunh ka hliar law na kut samh tiah a ti. Pathian nih a timi cu ṭhu ko, to ko, um sawsawh ko tiah Bawipa nih khan a fial lo. Bawipa nih khan a ti lo. Cun keimah nih kaan tuahpiak ko hna lai, ṭhu ko, um ko ti zong kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih a ti ṭhiamṭhiam lo. Hika zawn ah hin zeitindah a ti ti si ahcun a ngeihmi thilte le cun a thil ti khawhnak tu khan Pathian nih rianṭuan kha a fial. Moses caah cun rilipi cheuter i vawlei ro cung kal in rilipi chung i kal ding cu a minung mit ah cun a si kho bak lomi kha a si ko. Minung mit in zoh ahcun hruh bak khi a si. Sihmanhsehlaw Bawipa bia a ngaih ruangah, Bawipa na ngaih a zulh ruangah Bawipa nih a ti ning tein a tuah. Ziah Pathian nih hi thil tuah hi Moses hi a fial. Amah Pathian sunparnak langhternak ding caah Pathian nih harnak le teinak rian ah hin i tel ve a duh i Pathian nih hin bawmh a kan duh. Kan rian cu kanmah le kan ti khawh tawk cio in rianṭuan kha a si. Hika zawn ah hin Pathian nih Moses kha amah le a ti khawh tawk tein tuah khawh ding kha Pathian nih rian a fial. Cu bantukin nihin ni ah nang kei kan Khrihfabu chungah nihin ni kan ton cuahmahmi kan ṭhut kan dir kan cawl kan canghnak ah hin Pathian nih kanmah zong kanmah le kan ti khawh tawk tein cawlcangh le ṭuan kha a kan duhpiak ve i cucu a kan fialmi zong a si. Nihin ah kan hmuh kan tonmi kan cawl kan cang cuahmah mi lio ah hin atu ah fanau hna ka khat khat ah kan kal kan bochan deuhmi hna fimnak thiamnak a ngeimi hna atu ah hin minung tampi hna kan khua le kan ram le kan miphun caah anmah le an ti khawh tawk te an pum an i pe an nun an sam an nun an thap. Cu bantukin nihin ni ah nang zong kei zong chawleh a ṭuanmi hna si hna seh, dawr a hngakmi si hna seh, cun kanmah pumpak cio zong hi kanmah le kan thil ti khawhnak cio ah hin Pathian nih hman a kan duh. Kan khua, kan ram, kan miphun nih nang zong kei zong hman a kan duh. Cawlcanghter hi a kan duh ve. Cu bantukin Pathian nih Moses zong cu amah le a ti khawh, amah le a thil ti khawh nak te khan Pathian nih rian a fial ve. Bawipa nih an lung ka hahter lai i upatnak ka hmuh lai a ti. Pathian nih a lung a hahter lo hna ahcun Izipt ralkap hna nih khan kan thi lai ti kha an i theih lai i an dawi duh hna lai lo. Ziah amah Pathian nih cu harnak chungah cun tel a duh ve. Bawipa nih bawmh a kan duh. Cu thil har a limnak nih khan amah kha upatnak a hmuhter lai. Amah kha Pathian, Pathian a si ti an zumh lainak ding caah hi harnak hi Pathian nih a kan tontermi a si. Kan nunnak ah hin kan tonmi harnak, phulh rit tukmi, kan ṭih tukmi thil hi a um cio ko lai. Bawipa nih harnak teinak rian ah i tel ve a duh. Cuticun harnak teinak nun ah Bawipa cu aa tel i cu tikah cun kan cawl kan canghnak chungin Bawipa kan sinah aa tel, Bawipa kan sinah um i Pathian he hmailei kan kal ahcun teinak kha kan hmu ko lai timi kha hika hmun in vun chim ka duh. Harnak kan tonmi hi Pathian sunparnak caah a si. Ṭih tuk i i thihpi ding le hi ṭihnak hi nunter ding hi Pathian nih a kan duhpiakmi si lo. Kan tei khawh nakhnga amah nih a kan bawmh lai. Ṭih hlah, phang hlah. Na ti khawhnak, na ti khawhnak lam in nangmah zong cawlcang ve. Pathian cu zeizong vialte tuah khotu Pathian a si. Pathian hi khuaruahhar Pathian ngaingai a si. A dawtmi a fale hna nih thil pakhat khat kan ton tikah cu thil pakhat khat kan tonnak chungin cun amah le a sining te khan Pathian cu a rak i phuang ve tawn. Israel ralkapbu Israel ralkapbu hna hmai ah a kalmi vancungmi kha aa ṭhial i an hnu in a zulh hna. An hmai ah a kalmi vanmi hna kha an i ṭhial i hnulei in an zulh hna. An hnulei ah an um. Izipt mi ralkapbu le Israel mi ralkapbu hna karlak ah ralkapbu hna karlak ah khan cu minmei tom cu a um i minmei nih cun khua a muihter i khuamuih zong a tuanter. Cu tikah zan khuadei te Egypt rap Egypt ralkap le Israel ralkap bu hna cu pakhat le pakhat an i naih kho lo tiah a ti. Hihi Pathian thil ti khawhnak hi khuaruahhar ngaingai a si. Pathian nih Israel mi hna nih an ral cu an ṭih hna sihmanhseh an ṭihnak ṭihnak inn chungin khan Pathian nih thil khuaruahhar a langhter. Na nunnak ah ka nunnak ah kan tonmi harnak le nangmah ralchan in a ummi hna hi kan ral hna hi zeitluk hmanh in ngan ko hna seh, zeitluk hmanh in tam ko hna hmanh sehlaw a poi lo. Nangmah bawmh awk, keimah bawmh awkah bawmhnak kha kan sinah Pathian vancungmi hna sinin a ra lai i amah Pathian umpinak langhternak ding caah minmei in Pathian bawmhnak cu kan sinah a ra ve lai. Pathian le a vanmi hna cu nangmah le na ral hna lak in an ra lai. Izipt mi le Israel mi ralkapbu karlak ah minmoi minmei tom a ra i ral nih Israel mi hna an naih khawh hna lo bantukin kan ral cu zeitluk hmanh in tam ve ko hna hmanh seh, Bawipa umpinak thawngin luatnak na hmu lai. Bawipa umpinak thawngin teinak kan hmu ko lai. Cucu hi Baibal cacang nih fiang tein a kan hmuh a kan cawnpiakmi si. Bawipa nih a mi hna cu minmei tom in a khamh hna bantukin kannih zong nifatin kan nunnak ah ṭihnak, phannak, launak chungin Bawipa kan i bochan, Bawipa min-hmai kan kawl ahcun, Bawipa he kan kalṭi ahcun, Bawipa nih harnak chungin a mi hna minmei tom in a khamh hna bantukin harnak phunzakip chungin kanmah zong hi a kan khamh ve ko lai. Ṭih hlah usih, phang hlah usih. Bawipa kan lei ah a ṭan ahcun Bawipa he cun zeizong vialte a si ko dih ko. A tanglei Baibal cacang kan vun zoh ṭhan tikah cun Moses nih rili cungah a kut a thler i zan khuadei te a ṭhawngmi thli nichuah a ṭhawngmi nichuah lei thli kha a hung hrang i thli nih cun a nam ciammam i vawlei ro ah a canter. Ti cu aa ṭhen i Israel mi hna cu vawlei ro rili chung khan vawlei ro cung kal in an kal. Cun ti cu orhlei ah siseh, kehlei ah siseh, vanpang chon in aa chong tiah a ti. Moses nih Pathian nawl a ngaih tikah Bawipa thil khuaruahhar Bawipa nih a cungah thil khuaruahhar a tlunter, a ratter. Cucu zeidah a si? Minung mit in a si kho lomi rilipi kha Pathian nih a cheupiak. Bawipa nih ti cu zeitindah a tuah? Bawipa nih ti cu vanbang bantukin orhlei le kehlei ah ti cu a dirter. Cucaah Israel pawl cu vawlei ro cung kal in rili cungah cun an kal. Bawipa caah zeihmanh a harmi um lo. Bawipa he kal ahcun zeizong vialte a si kho dih ko. Cucaah a tanglei ah Baibal ca vun ti ṭhanmi zei si ti cun Bawipa nih Moses cu a thawh i rili cung khan na kut kha thlir law Izipt mi hna nih an rangleng le an rang an rangleng le an rangleng mawngtu vialte hna he khan ti nih phum dih hna seh a ti. Cucaah Moses nih cun a kut cu rili cungah cun a thlir i khua a dei ah khin ti cu amah ningkel bantuk khan a um ṭhan. Ti nih cun a hun naih cuahmah hna. Ti nih cun a hun naih cuahmah hna tikah Izipt mi cu chuah an i zuam i heh tiah an tli. Sihmanhsehlaw Bawipa nih rili cungah cun sihmanhsehlaw rili cungah cun Bawipa nih a thlak dih hna. Ti cu a kirter i Israel mi a dawitu vialte hna an rangleng zapi siseh, rangleng mawngtu si hna seh, Faro ralkap vialte kha pakhat hmanh tang loin ti nih a phum dih hna ti kha kan hmuh. Cu bantukin na nunnak ah kan nunnak ah Moses bantukin a biapi ngaingaimi cu Bawipa nawl kha ngai in Bawipa nih zeidah tuah hna seh ti a kan duhmi Bawipa bia kha ngaih peng, Bawipa mithmai zoh kha, Bawipa mithmai a zungzal zoh kha a biapi taktakmi si. Moses nih Bawipa bia nawl a ngaih tikah zeizong vialte kha a tuah i a tlamtling dih. Faro le ralkap vialte hna kha vialte kha Ti nih a phum dih hna. Pakhat hmanh an tang lo. Israel ral pawl, Faro ralkap bu pakhat hmanh an tang lo. Cucaah cun hika ah hin na nunnak ka nunnak na nunnak ka nunnak ve ah Bawipa maya ngai in amah nawl kan zulh ahcun kan ral a simi lungretheihnak vawlei harnak vialte hi Bawipa nih a kan teipiak ve lai. Cun nihin ah hin kannih Bawipa nawl kan ngaih ahcun hi vawlei lungretheihnak vansang aunak vialte hi vialte hi siseh vawlei harnak vialte cun nihin ni ah lungrethei in kan ṭhut kan dirmi kong ah siseh cun kan nunnak ah hmailei kan nunnak ah vawlei cu misual mi palhmi lawngte kan si. Cun hi vawlei cung misual mi palhmi kan si tikah minung kan nunnak a ruah lo pin kan nunnak hi hei dong sual si hei dih sual si law kan nunnak hi Pathian sinah kan phan ko lai maw, phan ko lo maw, kan thlarau nunnak hi asiloah vawlei kan nunnak thinphang thlarau i kan ummi vialte hi Bawipa nawl kan zulh, Bawipa bia kan ngaih ahcun vawlei ah kan hmuh kan tonmi harnak lungretheihnak vialte hi Pathian nih Israel mi hna an harnak an lungretheihnak vialte rili chungah a hlonhpiak hna bantukin nang zong kei zong nihin ni ah kan hmuh kan tonmi harnak lungretheihnak vialte hi Pathian nih cu rilipi chungah cun a kan hlonhpiak dih ve ko lai. Cucaah cun kan nunnak ah hin a biapi ngaingaimi cu Pathian nawl ngaih, Pathian bia ngaih, Pathian mithmai bia hi, Pathian mithmai zoh hi a biapi ngaingaimi si. Bawipa nih rilipi chungah a thlak ni hna, a luatter hna. Cu bantukin kannih zong Pathian bochannak ṭhawnnak he kan kal ahcun Pathian bochannak ṭhawnnak hmual cu kan cungah hin a rak i langh ve ko lai. Baibal ca a tanglei i kan vun zoh ṭhan a si ahcun Izipt mi hna cungah a ti. Izipt mi hna cungah Bawipa, Bawipa nih a liannganmi ṭhawnnak, a liannganmi rianṭuannak Israel mi, Izipt mi hna nih an hmuh tikah a ti. Asilole cu Pathian nih a rianṭuannak cu cu mi hna nih cun an hmuh tikah cun a ti. Bawipa thil ti khawhnak kha an hmuh tikah Bawipa kha an ṭih ti. Bawipa cungah zumhnak an ngei i a sal Moses cung zongah khan zumhnak an ngei kho ee tiah a ti. Israel mi hna nih Bawipa ṭhawnnak, Bawipa lianngannak kha an hmuh tikah an zumh. Cucaah cu thil nih an zumh tikah cu thil nih a chuahpimi zeidah a si? Bawipa kha an zumh. Bawipa he cun zeizong vialte a si ko ko. Cun nifatin nan nunnak ah kanmah ṭhawnnak, nangmah ṭhawnnak kha i rin loin amah bochan in nangmah ai ah amah cawlcanghter. Cun a donghnak ahcun Bawipa zeitluk a ṭhawn zia kha na hmuh lai, ka hmuh lai i thawng chinchin in kanmah zong kan um ve lai. Bawipa kha na zumh lai i cuticun Bawipa kha na thangṭhat khawh ve lai. Nihin ah vawlei harnak kongah, kan ei kan dinnak kongah, kan cawl kan canghnak kongah zei bantuk lungretheihnak tangah dah kan um? Biakam Hlun chungah kan Bawipa Jesuh Khrih nih Biakam Thar chungah kan Bawipa Jesuh Khrih nih minung thongnga kha changreu tlawmpal le nga tlawmpal in kan Bawipa Jesuh Khrih nih rawl a pek hna. Bawipa he cun zeizong vialte a si kho ko. Na nunnak ah, ka nunnak ah lungdong hnabei dong in thazaang der ngai in na nunnak ah, ka nunnak ah caan kan hmang ve maw? Kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun a thimi pum hmenh kha taksa in a thawhter hna. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih thlichia le tilet hmenh kha a daihter ko hna. Kebei mitcaw zong kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih a damter hna. Cucu tuanbia a si lo, amah Pathian bia bak kha a si. Nihin ah hremnak le ṭihphannak, harnak, lungretheihnak chungah na um maw, ka um maw? Daniel hawi le Judah tlangval pathum hna kha Bawipa nih zeitindah meiphu chungin a chuah hna ti kha vun zoh hmanh. Amah Nebuchadnezzar hrimhrim nih ka meiphu chung le ka ṭhawnnak chungin hin zeitel nih a kan khamh khawh lai tiah nan i ruat maw tiah a ti hna. A mit ah mei chung i thlakmi meiphu chungin thlakmi luat ding hi cu a minung sinak cun a si kho hrimhrim ve lo. A dikmi zong a si fawn, asinain cu vialte cu Pathian nih a luatter ko hna. Pathian umpinak Pathian he cun zeizong vialte hi a tlamtling dih ko. Nihin ah kan khua kan ram kan Khrihfabu chung nihin ah nang zong kan fale kan naule ruangah lungrethei in um lai lungrethei kan um cio. Hmailei caan ah zeitindah kan ṭhut lai zeitindah kan dir lai tiah nun rethei ngai nun fak ngai in kan um ko. Na tonmi ka tonmi harnak lungretheihnak chung hi kan tonmi na tonmi ka tonmi harnak lungretheihnak hi zeitluk hmanh in ngan ko in minung caah a si kho lomi le tei khawh lo dingmi thil si ko hmanh sehlaw Bawipa he kan kal ahcun Bawipa kan sawm i Bawipa kan auh i Bawipa he kan kal ahcun zeizong vialte hi a si kho a si kho dihmi khi a si ko. Mathai thawngṭha dal 19 caang ruk chungah kan hmuhmi cu Jesuh nih dengteo in a zoh hna i minung ca hihi minung caah cun a si kho lo sihmanhsehlaw Pathian caah cun zeizong vialte hi a si kho dih ko tiah a ti. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in kan tlangtar kan vun zoh ṭhan tikah Mathai thawngṭha dal 20 le dal 8 caang 19nak kan vun zoh ṭhan tikah cun kan i tarmi kan zoh tikah cun khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak kha va pe hna u. Kaan fialmi vialte hna hi an zulh nakhnga va cawnpiak hna u. Cun hihi philh hlah u, nan sinah a zungzal in caan dongh tiang ka um lai, tiah a ti. Hi Baibal cacang, hi Baibal bia kan zoh tikah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a zultu hna kha bia a chimh hna i bia a rohmi hna a si. Hi kan zoh tikah vawleicung khuazakip ah va kal u, ka thawngṭha bia va chim u a ti hna tikah hin kan Bawipa Jesuh Khrih fawi fawi talak te hin hi a zultu hna hi a chim ve hna lo. Zei ruangah? Hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih a duhpiak ve mi hna cu zeicah ti si ahcun hi thawngṭha an chim tikah hin khuazakip ah va kal u law a ti hna tikah khuazakip i an va kal tikah hin a thei Pathian bia a thei ciami Pathian bia a hngal ciami zumtu hna sinah khan thlah hna lo i Pathian thei lomi Pathian hngal rih lomi hna sinah va thlah i va kal i thawngṭha bia chim a si lai tikah khan vawlei mit in minung mit in cu a zultu hna cu an thinphang lai, an thader lai, an ṭih lai, ṭihnak phannak chungah an um lai ti a phan ruangah kan Bawipa Jesuh Khrih zeitin dah ti hna? Hihi philh hlah u, nan sinah a zungzal in caan dongh tiang ka um lai tiah a ti hna. Cu bantukin khatlei in kan vun ti ṭhan i kan Bawipa Jesuh Khrih nih a zultu hna kha kha nannih cu keimah saupi kan um cang. Kum thum leng kan umṭi. Cucaah cun ka ṭhut, ka dir ning, ka sining, ka zeizong vialte hi nan theih dih ko lai caah direct in va kal u law ka thawngṭha bia ka va chim u tiah a ti hna lo. Thlarau in a khahter hnu hna lawngah cun thlarau in khan ṭhawnnak an ngeih hnu lawnglawng khan amah thlarau he amah Pathian he kalṭi ding khan kan Bawipa Jesuh Khrih nih a ti hna. Cu bantukin kannih zong vawlei a si. Vawlei kan si bantukin kan nunnak ah hin harnak lungretheihnak hi ṭemṭawnnak chung hin kan luat kho ve le lo. Hi kan kalnak chung hmailei kal hmailei i kar kan hlan lainak chungah hin amah telpinak um mah umpinak in kan telpi hna lai kan umpi hna lai a ti bantukin hi amah telpi le amah umpi hi kan herh. Cucaah cun hi Jesuh bia hi kan i nunpi i kan i tlaih khawh i kan i nunpi khawh i kan kalpi khawh ahcun hmailei kan nunnak ah ṭih ding le phan awk thil zeihmanh an um lo. Zeizong vialte a tuah khotu Pathian nih a kan telpi, a kan umpi ahcun zeizong vialte hi kan tei ko lai i zeizong vialte harnak chungin hin kan luat ko lai. Cu vialte cu zeidah a si? Amah sunparnak caah a chuakmi vialte kha an si dih. Cucu kan lung i thei kan lung re i theihpi i kan i thihpi ding kha Bawipa nih a kan duhpiakmi si lo. Hi harnak lungretheihnak vialte hi amah sunparnak caah an si dih. A donghnak lei bik ah Job tal 11 caang 16 chungah kan hmuhmi cu na harnak cu naa philh lai i ti. Tilian a lianmi bantuk ceu khin naa cinken lai tiah a ti. Tilian cu a vung lianh ciammam ahcun ten khawh lo, ti khawh lo bak in, ti, ti awk ṭhalo bak in ti cu a vung lian. Sihmanhsehlaw cu tilian cu caan a rauh hnu ahcun duhsah duhsah tein a ziam chiahmah i a len ko. Ahohmanh nih an i cinken ti lo. Cu bantukin kannih vawlei caan tawite chung i kan nunnak ah atu lio kan ṭhut kan dir kan nunnak ah caan tawite chung i harnak lungretheihnak kan tonmi hi a caan a phak tikah cun tilian bantukin a ziam ciahmah lai i tilian bantukin a lo lai i ahohmanh nih an i cinken lo bantukin kannih zong kan i cinken kho lai lo. Cun hi harnak lungretheihnak pinlei ah a dirmi a ummi ahodah a si? Cu harnak lungretheihnak pinlei i a ṭhu i a dirmi cu Pathian a si. Cu Pathian he kan kal ahcun hmailei kan nunnak ah zeizong vialte hi a tlamtling lai. Cu Bawipa cu kan i sawm i amah lamhruainak in hmailei ah kan kal ahcun zeizong vialte a tlam a tling lai i luatnak, hnangamnak, daihnak kan hmu ko lai timi kha ni thaizing thawngṭha nih a kan sawmmi a si. A ṭhami ni khat um ahcun Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh.